Bako Rakesh, itum akopai ke ingsivetlo, nang ta hala Ronghangpi aphan ke ahokpetsi nangning kedoklo mati ko. Ne ta hala nangjirpi Ingtipi aphan ke ahokpetsi nening kehanglo mati ko. Ahok ta ahoklo ko, itum banghini aphan ke kaiketa nangkachongthui nangkachobai ansi itum akai ke kejutpo ko Ronjit. Arloso atum ta matha chenangji apotlo. Non apor ikhi adat nangchodet aphi nangkiputhu abang ke nanghem nangrit dukong lapen nangke nangchinghon dekthe pu nangkipu. Sita ko Ronjit, arloso pinso ta kachinghonji atum pulote keduk keplang avelo. Nang ta mathatha he. Keduk atum ta kachinghonji atum pulote chinghonpo. Lapen keplang atum ta lo. Chinghon thek atum pulote chinghonpo. Lapen keduk atum ta kachinghonhe atum pulote chinghonhelo. Lason thotlo keplang atum ta. Plang-o pu amat chinghon mandetji pu ke kalilo. Arloso atum ta aphi aphrang alam chematha nangji apotlo. Ning kachedok ning kachehang ke rong ro kejoi alam kali pu ke. Sita ko, ning kachedok ning kachehang along ke khamkhe suri kedovekpo. Ili ning kachingsam atum jongsi ahokpet matha pulote badut nangkhamkhe un-elo. Kachingki ahut ke aning arong bohong pensi chingkipo, sita mo chekakdet aphi lo pulo tangte ning ke-oi pensi ipran imun ta chipidet un, lasi matha pame nangji. Lake lalo, sita arloso atum aphan ke ili le ning kedokde pu ke kali mati ko. Itum aphan ke asap ta important pu ajat abang ke ave mati ko. Kalanglo ko nang ipu ta, aphong tin phone call dunsi itum aphan nangkachethanji ke, ahut pen ke waiting puji, ahut pen ke switch off puji, sita phone receive chira ahut sita nejirpi pen puji, nepei atum phone kachingki puji ko, itum banghini aphan ke nangkethan ke. Kopi ko ne ko, ili ahokpet ning kedokpo amat nangpachorai alam anta ahoksi mathadun-etlo ko neke. Lasi ko non malom akai ke asap ta mathadun.